Jesu Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a i zak i sim Lungdamna Lai Siangtho in John sung pan hi a, a lian 11, a neu 45 pan 56 dong ahi hi. Hih sungah bang kimu hiam cih leh Topa Jesu in ah Jew minam tampite tawh kihona ahi zongin, a diakdiakin amah in a sepna thupha bawlnate hangin biakna lamah thuneite a kipan Pharisee-te, Sadducee-te in ah ama tungah hazatnate tungtawnin ah lungkim lohnate i mu thei hi. A diakdiakin tuni simna sungah Topa Jesu in ah Paisan puai nai ta in Jerusalem khuapi lam a manawh ma in ah Jerusalem khua panin ah tai nih a kigamla Bethany khua ah a lawmpa a it mahmah Lazarus a sih tak ciangin amah in ah ni li bang zakai in hong tun tak ciangin amah i sanggamte in ah amah kah in, Topa, nang hih ah om lecin ka sanggampa si lo ding hi. Ahi hangin tun zong nangmah in Pasian kiang thu ngen lecin Pasian in ah na thungetna hong mang ding hi, ci-in ah Mary le Martha-te unaute kihonate tungtawnin Topa Jesu in ah amaute upna tungtawnin a lawmpa Lazarus hankhuk sungah ni li bang a nam bang kizak hintan phial hi zong hi ta se mah leh, amah in thu ngenin Lazarus hong paikhia in ci tak ciangin Lazarus hong paikhiatna, hong kiknate mipite, a diakdiakin ah Mary le Martha-te unau, Jew mipite in ah, khuapihte in ah hehnem ding hong pai mi tampite in ah a muh tak ciangin Topa Jesu pen umin ama nung a zui tampi om hi. Hih lai munah i et tak ciangin khatvei ciangin Pasian in ah siatna sung panin zong a hoih a pha tampi Topa in ah a bawl theihnate i mu thei hi. A it mahmah sang a lawmpa a sihna hangin a sanggamte ahi Mary le Martha-te thanemin, lungnemin, lungzuangin om hangin ah Topa Jesu in ah tua dahna kahna sung panin ah ama i thungetna, ama i vangliatna tawh a lawmpa sihna pan a thawh kiksak tak ciangin mi tampite in ah Pasian tungah, Topa Jesu tungah ama sungah upna tampi nei hi. Tua bangin thu lamdang, na lamdang tampite bawlna hangin Topa Jesu nungzui Jew mite tampi tak om hi. Ahi hangin ah lamkhat lam panin biakna lamah thuneite ahi Sadducee-te, Pharisee-te in ah Topa Jesu pen amau tawh kipawl thei lo ahih manin amah in na lamdang sepna bawlna tampite hangin amaute in ah Sanhedrin kici upate kikupna khat nei-in amaute in bang ngaihsun hiam? Hih mipa bangci ding hiam? Hih bangin ah amah khah leng suaktasak in ah, suakta takin ah na semsak leng ama bawlna lamdang tampite hangin mipite ama nungzui ngeingai ta uh hi, ci-in ah hazatna tawh ama i thupha bawlna, ama i thugennate tungtawnin ah lungngai in ah Pasian kiang pan hong pai Pasian Tapa Messiah hi cihte muh theih nading sangin hazatna hangin ah amah pen upna lamah puak nawn loin ah bawlsiatna lamah amaute in ah na kikum uh hi. Tua ahih manin tua kuma siampi lian a sem ahi Caiaphas in bang gen hiam? Amah in zong amah i ut thu tawh hi loin ah tua kumin ah siampi lian sem ahih manin kamsang bangin ah bangci maw na genkhol hiam? Mipi buppi, minam khat buppi siatna tunna sangin mi khat in ah sihna thuak le hoihzaw hi, ci-in ah na na gen hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah hih leitung paina in ah amah in ah amah i mihing khat ahihna tawh sihna thuakna, a Pa tungah a thumanna, singlamteh tungah sihna thuak dongin a thumanna tawh minam buppi ahi mihing khempeuh tatkhiatna gupna ngah theih nadingin ah amah in ah a sep ding, a phawl ding thute tua siampipa Caiaphas kammal tungtawnin ah Pasian in ah zong mipite ahi eite tuah theih nadingin ah eite hong zasak, hong musak, hong ngaisak hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah hih leitung ama nuntak sungin ah Pasian nasem, a Pa tungah upna muanna nei-in a Pa deihna bang gamta hi a cih mah bangin amah in ama leitung nuntakna hun a bei kuankuan dong thei-in, a thei hangin ah amah in ah lau tuan loin amah in ah a sep ding bawl dingte semin tuni Bethany khua hih bangin a lamdang tampi bawlna hangin thuneite in, biakna lamah thuneite, makaite, upate in ah amah pen sih nadingin ah, thah nadingin ah a vaihawmna thute i mu thei hi. Tua ahih manin ah Jew minamte pawi thupi mahmah hi, Paisan pawi hong nai ta ahih manin Topa Jesu pen mipite in ah bang na ngaihsun hiam? Hih Paisan pawi ah amah hong pai ding hiam? Jew mipite, a diakdiakin a thuneite in ah amah pen mat dingin thah dingin sawm ahih manin, amah hih pawipi a hong pai ding na ngaihsun uh hiam, na um uh hiam ci-in ah khat le khat na kikum in ah Topa Jesu thu na kikum uh hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah amah sep ding bawl ding, amah in ah hangsan takin ah semin bawlin gamta ahih mah bangin, mipite ngaihsut bangin Paisan pawipi hong nai ta ahih manin, tua Paisan pawipi ah amah om kei leh piang lo ahih manin, amah in, amah i nuntakna tawh Paisan pawi lim lak ahi, mawhna pan, sihna pan, dawimangpa i hakkoltanna, saltanna panin amah in ah a nuntakna tawh hong pai, hong tankhia ding hong pai ahih manin, amah in ah hih Paisan pawi pen pel loin hong pai ding cih pen eite in i theihsa hi. Tua ahih manin ah ei Khristian nuntakna sungah zong ei mai sep ding bawl dingte, mailamah i muh theih ei zongin ah, i muh theih loh ei zongin ah, haksatna buaina tuamtuam om ding a, ahi hangin tuate eite in ah tua kituah khak tak ciangin, i phut khak tak ciangin eite lungkiat tuan loin Topa Jesu mah bangin ah i sep ding bawl dingte eite in ah a sem zo veve dingin ah tuni Topa in eite lam hong en hi, lametna hong nei hi. Tua ahih manin eite in ah a sawt loin ah Paska pawipi, thawhkik pawipi hong tung ta ding hi a, tua ahih manin eite nuntakna sungah zong hih zatan hun sung kal guk sungah eite in ah Topa Jesu tawh ama i hamsatna, dahna, gimthuaknate ah eite in ah amah bek nusia loin amah tawh kipumkhatna hi. Kideknate zongin, thungetnate zongin ah, thupha piaknate, cih piaknate tawh eite in ah amah tawh kigawmkhawm, kipumkhatnate lak khin ta ahih manin, a sawt loin hong tung ding Topa thawhkik mawhna zong, ama i lungdamna, ama i minthanna zong eite in ah kilawm kituak a i dawn thei ta ding hi. Tua ahih manin ah eima Khristian nuntakna sungah Topa Jesu i kisap hun bekah, eima i deih hun bekah amah a sang hi loin ah, hun khempeuh ah, i dah hun, i kah hun ahi ciang ahi zongin, i nuam hun, lungdam hun tak ciang ahi zongin ah, amah tawh kiluh, a kipaikhawm, amah tawh kithuahkhawm, amah tawh kipumkhat thuzuite suah ding pen thupi mahmah hi. Tua manin ah Topa Jesu nuntakna sungah ama i dahna kahnate bek hi loin ah, ama i minthannate hun sung bek hi loin ah, hun bit in ah eite in ah nuntakna sungah amah tawh a kipumkhat, amah tawh kithuah Khristian thuzuite suah nang biak Topa Pasian in mimal kim ciat thupha hong piaksak ta hen. Amen.